Kai kia porta tovar pidam ji pute ipie prang chelang et pensi tovar parnang ji kali pute kisung thetan chitong nang kokta thek som si kedam tang ni phai trogani amar lo chitim por phai krehini lom loring thepi police outpost ke parlo phuloni hithia lomat inut arta throkep mate phuloni bachok rong phar arong mekar Bisnuram Timung aphan kepatong ahir ingtangrak an kesung chitong nang lo kitong long pop athe Bisnuram Timung abang amethang scooty pen scooty number AS02H 3826 alangli tovar ke parji pomat men Nagaung pen ihumatra registration number HR58C8233 bang patong philo kesu derabang prophan Phuloni model hospital an pondo bonta dak on edupusi Dipu medical college and hospital an pondo Phuloni pen dirjuna rongpi carbin long life